oya umviriza sibona rero mwaravuganye nayo nakubitiye nayo mu gatoya tuntu tutudiri nayo nagiyemo oya umviriza najya nyine twavuganye je sishoboye je ntabwo ngira urabizi atarajya ibigume hajya ntibibora aho bitosokera hose bitosohoka oya nuko nyine sawa oya atarajya kugira yerekeze niriko aranambwira ngo niriko ndashora igitoro ngo ndiko ndahaza bakabona sawa karibu baba karibu yego ya namahoro rwose mama karibu baba kupereteje yego ndafeteje wumva wiyura reka bazava dusanga bavuga burya mubwira ibyo burya ngasize n'amahoro menshi nanjye bakubwira ko burya abantu bose tubona mu rwanda bose bararishe inzu jeje ntari kandi bitaye ndagenda mbwiye ko na stock yaheze stock yaheze uraza ko wambwiye ko atakira kiri twoza turagura ki tugure stock iyo stock yaheze mama wowe burya iyo ndakuravye urantangaza wewe ahubwo nkiyumvira ngo uri mu bwoko ki udashobora gukoresha ubwenge cyane none ivyo kwibwira mama cyangwa kuri wewe urona ubwenge bwo kugira ngo ushobore kugira yuko udashobora gukoresha ubwenge kugira ngo ibintu byose bitore kungana none nakwa ikosa nawe ufite n'ibi ndakubwiye ko tutaragiye ndakubwiye ko stock yaheze mama umviriza jewe kuba ubona apana kuvuga byacu byabintu byawe by'impuhwe siko jewe na stock urumura abantu babiri wambwira yuko stock era jewe ntushobora kunyukoreza ikosa we muri wizi biriyo bihetse kubera urumva mu rupango bose ushobora kubwira sana karawe msana hizo nayo bagaza bakarawa uramubwiriza twumvika we narakubwiye uza kubagamba urandahira ngo ukeneye kubana n'umukazana ngo murikundaniye ngo wava bibateranya wasa ngo umurongo urabana nabi siko n'ubu ndagusubiriyemo byose ushaka kuba kwa n'umukazana kuko tubanye nawe urukundo rwiko cyo kigiye oke nimba wakora n'umukazana irihira inzu irihira rero umva jewe ndakurihira inzu sinabyanze ndakubwirira stoke byose biri byose mu nzu birimo ibintu birahetse uri umuvyeyi makuru ayo niyo batamubwira nyina kurakuyana mama umviriza waba ntucitwa mama guhe waba ukwiye kwitwa mama uri kimamara ayo batamubwira wenda kubwiye we uri kimamara kuko nta kuntu rekomenda kubwira wewe hakundi witwa mama wewe uwaje n'inge mu minsi ubu wewe wari ukwiye ndasuma mugabo ukamenga bari bagasanga baravyibushe mugabo bari ibishashi uri kuri ubu aho ndi mu bantu kandi zisoni kandi ziruka kubona cyo n'icyubahiro ufise kise mabakawe nicyo gituma cyo cyose bikonze dore ndagenda kubwire uko ndi kose uko nabanza kose ndinyo mama umviriza nako wakimamara we umviriza uri kuri ubu akitanje konyine oya ntacyo hari igihe umuntu yihenda kubera stress tumuntu uri kuri ubu washobora kuza kuntera umukoshi nk'uyu ikimama sindinyoma imana ikokari mu ahubwo ushimire uvuga ati wewe ndagushimiye rwose ahubwo ugakoma n'amashi kuba wowe warashoboye kuba basiro kumbyara baserekana kugito kuryo kuko iyo nagakuvuka wowe barakumaze bakugihumba urakoze cyane reka ngenda mugana tuzobibona kore bimwe bishushe kore ngo zakuntera imikoshi yo mu gitondo ugaze umukoshi uzindukira ariko byatuma bigenda tubantu b'abakecuru badashobora kugukura wowe badashobora bakavuga gusoma gusa y'amapfunike gusa ukamenya twari tukababwira ngo uri muze urabona uri bizi je kumubwiriza nakubwiye je n'ejo umuntu atanze itegeko
Mama, yinjire. Ari mama wawe. Kumvika. Nubone kunengana nawe. Urasigira atsinda. Ngiye na bafare bana akaza kugira by'abandi. Ngo basoke ahetse ko ntara y'inzu. Onja None abigire. Abigire. Adore umajewe uje kora imitwaro. Umwana wiwe twese dukubwiye. Kumvika. Urani? Kumvika. Ukeneye ko tubana amahoro. Ukeneye ko twumvikana imyaka yose tuzoba. Apana kutwinjira mu muryango wacu. Shede kujya Oya cyaraka inzigo barakenzigo. Hapo bari kumutero cyane nakukoga ni modoka. Amfiriza shede byo mama tubireke basigaye kugenda. Byo tubyihoze sivyo? Shabone he. Umuntu ukumva wacu kumara kumva wambo basari mu kubera kudacha kweri ndetse. Shede hora none tuza byahe turaki. Tuza no. Kala konta. Manzo tuza batubwiye kwa tuje batuza. Tuza no ubundi. Yaheze. Ama sheri. Kwanza yuko nakubwiye. Nakubwiye ko duse programa na engineer. Engineer twavuganye byanze ya mama. Ngiye amwaje nabako ngomba kuba. Shaka mama hera ntiyasigaye ibintu byose baravuganye. Bale wavuga engineer asiri. Sibi. Sire baravuga sire ko yiba makam. Oya. Oya sheri. Enda mwize. Hadi je kumbiza kumbiza. Bone simayuge. Sirire jewe agumyange ko sirire no muri ndetse ashobora kurenza kama yaratari wanje. Oya, enda mwize. Bara byose asigaye amanya yonyine. Umisi mitatu bashikiriza. Inzu imeze neza. Kwa kubiriza. Njera cyo kurazi ko ntamaya so kumani yo kubiriza. Kandi urabona ko ubigiye n'abantu Imana. Kandi je nawe uvuga ko cyo tugenda tujana cyo amafaranga be mafaya. Sekata. Yole bata. Oya nawe usamisha. Sekata ngiro ni meshi. Inzu y'ubutumbu. Ya premasi meshi. Bo jewe jesuza ukurikira. Je nzora nzingere yubatswe hamadukorede. Je masanga yaraguhenze. Aje kuvuga ngo mwari nzigirani. Abajenero kujonda ba. Tuza ashobora tugende je zo kujyana byose. Je ntangura. Tugende bakore amafaranga hama. Chanje ngenda ko urazi ko mfise programa yuko ishobora kuja mu Bushinwa rya. Uvuga yuko. Ho bati. Ugashaka sigaye yibona agashobona ubu baracewe gatumanya yishaka. Je nukuri jewe udasobona. Namba haragira uyuko umuntu bagiye. Prema akiragira ikizo umuntu. Uyu asanga ari kuri bamwe bibagira. Jese nkako Tony yobayiri. None ko mwidodombo kamenga muri abakecuru kandi mukire umusore n'inkumi. Neso. Mujya uri kurandikira amenyo. Y'inzara z'agaca. Aho umaze gucenga rero. Batubwiye mbe usigaye ushonesha impuzu ugashika ngo ntabwo ugasaba gushika. None Ivyo mubikura rero. beri turabavuka. Toni dukoresha imari. Toni manze mbari bijya numvise wakoreye mama. Nibyo cyangwa se Ishura. kumara amaso kuba manze n'ishuri. Aho ikura kuba n'igifyera kiri mu nzu yacu. Ukavyimba je urasura kumpamagara. Jewe ugatangura kumbwira amajambo y'abanyehembwa nkayo ejo no bishaka. Toni ndi mukuru wawe cyangwa se mukuru wawe? Rero ni mukuru wanje w'umatsi. Peppa imbecile. Tony. Sikabona kumeko. Twena nico tumaze imbere yawe. Toni manze ndakubarira. Ubu hageze yaho wibagira ibyiza mama yadukoreye. Urazi yuko mama yapfakaye tukiri abana bato. Yari gushobora kugenda ku bagabo nk'abandi tugasigara turi ubupfubyi. Mugabo mama aratugwaho. Urazi kumwe yitaye ku giti n'amabuye kugira ngo wowe wige. Ndemera ndaheba ishuri wowe ushobore kwiga. Ubu harageze yaho wizura nka diplome, harageze yuko ubyura umugara
ibaze n'ukuri umviza n'ababwiza wowe nimba bitakunze ko wiga uri kuri ubu genda uburanye imana banga yafisi ugenda ubaza imana imana kubera icyo nditse uri kuri ubu jewe nizo kora cy'ubushobozi bwawe wowe uratwara ikibufa wari ikitugejeje ikigira kagwe n'indira sinagutera ubwoba ikigira kagwe barakomeje kunyongoreranya mu mutuka ubu jewe urashobora jewe ntitwa hetwa nagusumba uransumba ahubwo urakigura ikirongorogo mu mutwe wowe usumba imyaka naho nyene ibiri mugabo icyubahiro n'amafaranga ubuca nitwa mutanu nashobora kugira amafaranga ukabika mu mutwe ntabwo aho ugeze umenye ko ari mama umviriza ahubwo bene nabitanu iyo ni ingingo kubera ko nahagaritse ikintu cyose muhira kwawe ahubwo wewe ubabaye yuko ugiye kwicwa n'inzara bwawe uri gatanu bwabwi nasuma sitoke yose tena nkagirira umukecuru neza nkamwibwira ibyo kurya bikwiye ukacuzana ukagora uza kuba isayidi uza gusaba kwa mama warasohotse uranabihagaritse upfe n'inzara no gutera kumushatsi ukabona kwiga ugejeje urazije biraza ngo nuzwe nawe wari uratunze iyo bakagutunze ntiwari kuza kozwa n'ingene ngo managaze kuko ubiriza nawe ntiwakakeye mu bwoko umubare ubu urambara ipantaro bahora bambara ikintu umviriza ntiwigira ngo murasenga ntimwamira ku turago mbese ntakambira ku turago misi yose ukora kwari kimwe mpamvu baravuga muri murongo mujya wari gukubona bana babeshe wari gukubona ukungene mama yemera akakwindisha igisomasoma niwo kwizimya heruko nivyo byari bihari wari niba yarabigize rero aba yareka kubyara mbega iyo yareka kubyara ubundi aba ariko araza kwambamba agasengane urazisora nuko usanze yesu yaramaze shapu nakugomagura amakuru urabyumva none sinona gukora ko wewe ngo tunanigane ko ntitungana nabo n'imesaya nyuma kuna raha undani muzima ndakwihanitse nawe niba ubura kurondera umugabo ugenda wubake uri kuru ugenda wubake ugifite umugabo urondera akabakobwa mukeneye gutunga n'ivuye pasitori sitomu afite urugo afite umudamu atabaza kwitaho ibintu by'abakecuru n'inzana zabo ariko uriko uwo mukecuru ko ari ingofero gusa wibuke ko ijambo ry'imana rivuga ngo umugisha n'itunga umuntu abihabwa n'ababyeyi ibyo ufise byose umenye ko wabihawe na mama none mama yabimpaye ryari we yabimpaye turi kumwe wewe yabimpaye akagaruka ku isi sore aho uravuze imisaya yanyunyutse nk'ibisusu by'abakecuru ntabwo tukabagira jewe umusazi hauna dawa una haya wewe just tone jewe oya gusa nimugwane mugabo ibasaba kiti ndakufungisha uri kuja kwa kicha nakubona Yesu umena ni base umena kukonga umena nachushwa reka kutoka uchana wa kishime ubiki mtu mbikimbe ili kwa fungu osho bakungira wewe utakishwe osho bakungira kiri wewe dogo hala kungufu eli osho hala kwa farabano kulisho shatsi uri kurani wowe umenye imbere yiwanje unganya agaciro n'ubucafu bwo mu nzara wewe yego ndabikubari uko ari kumariye je wowe uzobona umariye dukishanga ubu tugiye kuraba wewe na je umugabo ninde tugiye kwa wana je umugabo wari we ugiye kumbona wewe urabona inyankara gato mushenzi ukoze none twize yo bamukaje Siriba tugira mu nyuma. umugabo yinde byarimo Yego mahera yambwiye ko yasiganye makeya. Siriba ha rero aho bakiye mu
Mama, karibu. Nakuharibira byose. N'ubundi bwo wego ahanye wasezerana y'iki hanze n'abanyamishuna abantu kweri ngo muraperereza urabimeze n'ikiri umuntu n'umukuru ubu wewe urwabuze aho wicara urundamizwa usutana ukazibukira ukaza kubuza ikintu cy'abantu aho uhaza mu mpande yo kwata porogaramu zo gushora Karakinga ni niyo. Ayo majambo yose biyokuza. Unira zibirako. Unira kaza. Oba ungeraje n'umwana kutwene niko naho. Uvuga ko niko naho. Umwana w'akaho azovuga akavuga neza. Wibuke byukura kuri papi. Ubiza kute. Je namugenge mu kucinga na. Ndazi yuko iyo bakuriye ku gatumbi wanyu kuri baso. Baba cindi dali kandi mwari mwana n'inzu. Vuga ikikugenza niba amafaranga tuguha ubwenge. Ngongana. Ugiye mwana ngo mwavu mwake pata. Kuza shiri hamana. Je mubiriza. Je n'amasoko. Si. Aragenda tena tuone. Kama wanda kivyani. Mbona vile hawa mwese mgeni. Na mwese mwanga. Mwese mwanga. Mbona basi wana. Oh wow. Waone. Yeah. Mimi nasemezei. Reka ntura. Okay. Hama sheri ndio ukifanya kuraje uhakuja kukaza. Hama sheri. Kama mara kwa chinjia mwanje, mara kumeze neza. Hata wana nini ari mukesho. Harabuze kure. Hama sheri sisi hili tunataka kuji. Inzu nubakishije nayo ni mama wa. Inzu nubakishije nayo mama. Mama wajina sana noni. Urabwira ubu jewe wasize sheki y'ibironi 50 jewe kugira ngo nanga amafaranga yiwanje amafaranga umaze kubakira None se wakavuga yakugiye kubakira neza sheri nubakira mama wawe amahera atakaye. Nyuma ya kubyara. uje kurafundisha uriko nakunze n'umwana utuye n'ikituju n'umwana utuye gushobora gutembereza amata cyangwa shokora ukamugira ibyo ushaka Umbriza sheri nakubwiye. Umbriza nakubwiye. Sheri mama wawe urasingire yabaguye ko mwebwe. Sheri naho kwiruka. Nubwo kubuzima wakuriye mu cyenda n'umunsi. Sheri mama wawe yakuriye ishure kugira ugere aho umunsi ugeze. Unamusugeze ku ntambwe mama wawe ugira umuti. Kuba yadufise ku mafaranga dufise mama wawe so kuganga vure. none yakubwiye ko kibona utabara kumupangira cyari yarikagira ko mubakira mama ni nari None aduka bacyanya. impamvu ifatika bari gucunga ikabaza impamvu ashobora kubaka kode bakora kucunzunguruka kugira ngo iyo ngiyi igeze Humura parasasi uyanditsweho n'ibindi uramaze kubibasubiza ubiri mu biganza mama wawe. Haleluya. Story. Iki mama tuvuge iki tureke iki. Mwana ntacyo numva novuga nta n'icyo numva noguha ndareka numva nuzuye amarira y'umunezero ndareka ahantu ubona fashe umwanya ugatekereza nkatanguka kubaba hejuru mbadufana n'ukuntu wewe washoboye kubona agaciro ka mama wanje washoboye kwibuka ibyiza mama wanje yankoreye washoboye guha agaciro umuvyeyi
mu gihe jewe namufashe nk'iyabara numva ataki mfise cyo kuvuga uretse Imana marozi kubera iki abadamu baciye ubwenge kubera iki abadamu bakora vyiza abo turashoboye baba bavuga ko bushoboye ariko sinari icyo bushoboye sinari yuko umumama ashobora kwinjira mu mugabo wiwe agakora ikintu umugabo we atukuze Stone. mama nkundira cyo bugufi imbere yawe Ubu ndabaye mama. Sengiri ki mama. mama ngira yitanga nahezwe n'ubuzima mfise ngendwa n'icyubahiro mfise ariko nibagira yuko akaburane kaboneke ari nyina wowe Stone. Ukenga nyine va hasi. Nabonye ko atari wewe. Nabonye ko atari wewe. Ariko duhanure n'abandi bameze nkawe. Abandi bana bameze nkawe. Burya koko akabana kaboneke ni nyina w'umuntu. Kandi nyina w'umuntu nta kintu na kimwe kiza kimusubirira. Aguma ari nyina w'umuntu. Nubwo yobara amavunja, nuko yobasa kose, nubwo yobara umusazi, aguma ari nyina w'umuntu. mama ni ukuri sinari nzi ko kubabera kukomeye washobora kumva imbabazi ziyoshe n'izamure za kibyeyi kumutangariranye kuva akiri muto kumwe waciye itasha kuko ndabizi kugira ngo nje nshobore kwiga niko zamuwe wazigumanye gushika nino munsi